Eix mbenc ken jienv mbiauz loh ninh. Eix mbenc ken jienv aqv. Ninh ken jienv mbiauz ninh. Mangc gaax. Ninh zuqc njoux jienv bung faaux hnangv oc. Mangc jienv ninh naaiv. Zuqc ken jienv daaih, mangc dorn aac, duqv bieqc wuom, duqv bieqc wuom. Liuz aac, tengx ninh. Ninh taux loh aqv ninh. O, cuotv daaih loh, cuotv daaih loh. Zuqc tor cuotv daaih maah. Mbuo daaih tengx ninh maah, meih caux hniev. O, meih. O, ga'naaiv mbac duqv dauh daaih loh, ga'naaiv mbac duqv dauh daaih nzueic nyei. Baac mv gaux, 15, 16 baeqv hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh mangc oc. Bungx maah. Bungx aqv, bungx nqoi. Mingh mi'aqv loh ninh. Mingh mi'aqv loh, mingh mi'aqv loh. Thank you.